Nyob zoo na cov phooj ywg, cov niam cov txiv, sawv daws na, hnub no wb tuaj txog Ua Li Xais lawm, wb tuaj koom tus tij laug thiab tus niam tij no tab sis mas wb tuaj li zog lawm ces poob noj poob haus wb ua kev tas, ces noj ua dog ua dig ces tam sim no ces thiaj tuaj ua si rau tim tus dej los hais chaw ua si Nab Kab na, tus dej Nab Kab tim no. Qhov no yog qhov chaw ua si lawm, me nyuam ua si, cov hlob cov me ua si, los zoo zoo no na, tub nkauj zoo no na. Tab sis mas puas tab no nag loj heev, ces tsis laib thaij thaum uas peb nce tsheb yom. Ces tam sim nag tu lawm ces peb mam los thaij me ntsis me ntsis rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg tau saib. Yog tias leej twg xav ua si los nco ntsoov Ua Li Xais na. Ua Li Xais nyob Nab Kab no ces qhov chaw ua si Nab Kab no ces tuaj na. Ces kuv tus niam tsev mam coj nej mus saib ib qho rau ib qho na, tsheb ho zoo nkauj npaum li cas na. Tam sim no kuv coj nej peb pais saib lawv da dej, peb lawv qhov chaw da dej zoo li cas. Muaj tes ob hoob xwb, hoob no thiab hoob sab tod xwb na, lawv qhov chaw da dej. Hoob no yog me nyuam yaus, hoob sab tod yog cov neeg laus. Tim no yog lawv cov choj na. Choj no nce mus saum no ces mus saum cov choj ntoo es lawv ua hlua saum no. Pais rau puag pem no los kuj tseem muaj thiab. Muaj tsev zoo nkauj heev na, lawv tseem ua zaub ua mov noj nyob pem no, lawv tseem ua zaub ua mov noj. Koj yuav xaj a has ub no ces koj mus xaj pem no. Ho qhov no rau nram no los kuj mus rau nram tus dej loj na. Xuaj no ntuj los los nag, lawv hais tias dej loj loj no. Tej xuaj es lub nyas ntuj qhua ces dej tsis loj npaum no, dej me me xwb. Pem no los kuj tseem muaj chaw ua si sab pem no thiab, tab sis mas ib pliag yog peb tau pais pem no mas tso rau nej saib os. Nej sim saib tus dej ces luaj li no xwb, yog nyas ntuj qhua ces me me, lawv tias muaj ntses tha mas xaj thiab no lawv hais na. Ces ib pliag seb kuv tus txiv tsev wb ho puas tuaj nram no, rov qab tuaj nram no ces mam li tso nej saib lauj. Nkauj tiag tiag. Lawv tseem muaj tej tsheb hauv no rau yus caij huv si, rau lawv thauj yus mus puag pem roob pem dej tsuas tsag, thiab kuj muaj cov tsheb cav tsheb dab tsi tim no thiab. Yog hoob lawv muag pib, lawv muag pib rau yus, yog yus tuaj txog ntawm no da dej ntawm no xwb ces yog ib leeg no yog 20 phav no na. Niam ntxawm wb tab tom pais xaj lawv hlab mij. Wb nqa puas tau mov? Tuaj ntuj los los nag dej loj loj no es puas muaj ntses los noj lawm? Au neb tuaj. Ub, ntses coob tiag yom. Twb pom hauv ne me nyuam ntses na. Li qhov no hauv soj. Qhov ci, lawv ntses no qhov ci kam pob. Qhov no yog qhov yus yuav lawv cov qhov ci tuaj pub ntses. Ub yom, loj tiag. Ntxim qab wb twb tsis muaj nuv cuab. Nej puas pom dej co co xwb nej ntses nej tsis pom ntses, ntses coob tshaj plaws. Ntses tha mas xaj yom koj yom, ntxim qab tiag. Tej qab pob zeb ntses muaj ntses leev ntau heev thiab ntses dawb. Yom, ntshe lawv ntaus yom. Tam nuv ntshe lawv ntaus. Ua zoo nkauj tiag tiag, lawv tej chaw ncig ua si na. Lawv mas lom zem tiag, ntuj los nag tshav twb tsis kub lawm. Xwm xwm tiv nag da dej ntxoov ntxoo ntxoov ntxoo os. Thov los koj tsis nrog lawv ua los? Koj twb sim na. Lawv mas lom zem tiag tas na. Tas poob na, coj pais coj pais. Lom zem tiag tsis nco qab saib me nyuam, ua tab me nyuam twb poob dej thib ua av pw. Puas tab wb taug nram qab choj nram los tau kawg, wb yuav miaj tab sis wb tsis taug. Rov qab les pem no, yuav ib poom no, ib poom no, nas twb nrog niam ntxawm lawv noj mov lawm. Lawv tab tom los zos nej saib. Thov los puas tab? Ob, yog tshav kub mas haj yam qhav hnub no na. Nej saib os. Haib npaum no xwb mas los txog na. Haib tiag, tej hnub no lawm. Cuag no mas ib co loj rog rog nkav los mas nrov voog voog. Au, daig los. Ib co loj loj rog rog mas los lom zem hnub no. Nej nco lawv pib nqis saud los, los txog. Pom kawg pom kawg. Xa dej mas txawv txawv. Kuv niag thaub ces ntshe haus tau dej txham tas li. Ruaj ntswg, ruaj ntswg txham dej. Muaj plhu tiag los peb leeg lawm. Thaub koj nim mus sim os. Koj tsis sim os? Koj kuj puas sim ib thib pw zoo yog twb los txog. Tam sim no los noj puv luj thiab noj dib. Tau tshuaj pob tsuas. Cov niam hlob ntawd niam hlob nej nrhiav. Tam no noj mij tas nqhis mov tsis muaj mov noj ces los noj puv luj thiab los noj dib tam no. Twb tias muaj pas nees mas nas tab sis tsis paub tias puas qab. Muab lub tais me koj phua dib rau niam ntxawm. Los na, los nrog peb noj dib thiab noj puv luj. Tam sim no no dhau, yuav tsum noj dib noj puv luj tas ces ntshe yuav rov qab mus tsev. Los na, nrog peb noj dib noj puv luj. Xav koj kuv noj dib tso, koj puas noj dib? Saib na, nej saib lawv cov nees na. Plaub tug xwb hos los tseg tus ne. Tab tom noj zaub. Me ntxhais mus saib pem no, mus saib ho huam pem no. Coj nej mus saib ho huam pem no na. Me ntxhais coj nej mus saib ho huam na. Ho huam. Ho huam. Neeg mas coob tshaj thiab, noj zaub tom tej no thiab. Dav tshaj plaws, dav no puag pem. Tuaj saib ho huam tsuag rau peb mus tsev. Ho huam zoo nkauj tiag yom. Loj tiag. Lawv tso dej cia rau ho huam haus los. Tsib tug. Ib tug pem no. Puas yog muaj a has rau nws noj es nws mam nthuav ti rau yus saib. Noog ho huam me ntxhais. Muaj ho huam koj tsis tau pom dua los? Koj pom tsib tug. Pom tsib tug noj nplej thiab yom, pom lawv pub nplej. Ho huam muaj tsib tug. Me ntsis no quaj. Tsis muaj mov nws noj ne. Ib tug no. Nws ko tw hle tas lawm yuav plig tuaj tshiab. Tus no thiaj zoo nkauj puas yog? Tus no ko tw yog tshuav ntev tshaj plaws li no. Tam sim no peb tawm tsheb los mus. Tam sim no peb txog tim lawv cov liaj lawm. Ib sim saib lawv cov liaj thiab lawv ua tau ib co tsev liaj li ntawd rau pem pem lawm. Ntawm no yog zaum ua si, kav muaj chaw zaum ua si los. Muaj chaw, qhov no lawv los thaij duab ntawm hav liaj na, lawv tab tom los nres thaij duab. Tam sim no peb txog ncauj ke lauj. Me ntxhais tuav zoo ntxhais. Ces lawm ces tsom li ntawd rau nej saib xwb os. Yog lawm nej lawm zaus peb tau tuaj no ces peb mam li ho tsom dua rau nej saib na, peb mam coj nej mus puag pem hauv. Hnub no peb tuaj lig lig, peb tsis tau coj nej mus puag pem hauv nej tsis pom na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus.